itu. Hai Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf ya, aku awang ya. Ini daun gangguin banget, maaf ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back channel. Ketemu lagi di channel Vanilla Nasra. Ketemu lagi di channel Vanilla Nasra. Jadi hari ini aku nggak ada di rumah. Oh ya, maaf ya, aku belum jawab pertanyaan kalian. Kenapa aku punya rumah banyak ataupun punya mobil banyak? Karena nanti aku akan jawab. Ya karena ayah aku itu suka banget bangun rumah suka banget rumah sama mobil gitu. Dan aku ini lagi di kampung dan nanti kan aku juga aku mau lempar. Hey guys, hey ini teman aku. Aku juga. Ih kamu saudara nggak? Ini teman aku dan saudara sama. Oh iya, dia itu saudara. Dia itu saudara aku. Guys. Oh ya maaf. Kepalamu aku tabuk. Oke guys, hari ini aku langsung aja raskus pertanyaan kalian. 1. Kalian itu dari nih Anissa Ira. Oh iya Anissa Ira. Jadi kenapa aku agamanya apa? Aku agamanya Islam. Tapi kenapa? Terus ada Ria Muhammad. Aduh, cewek atau cowok ya? Ria Muhammad. Kata Ria Muhammad ya dia Muhammad. Kenapa kalau muslim aku itu nggak pakai hijab? Karena aku suka banget kalau muslim emang nggak pakai hijab. Kan nggak kebanyakan kalau muslim itu nggak pakai hijab ya guys. Nggak kebanyakan orang betah pakai hijab, betul tidak? Betul. Dia aja Islam tapi nggak pakai hijab. Aku kelas 4 guys. SMP guys. SMP apa? SD kali. Ya, dia SD. Ini juga karena dia SD kelas 1, aku SD kelas 2. Aku SD kelas 1. Oke guys. Oh iya, aku kelas 2. Oh iya. Rumah kakak ada berapa? Kata Rim apa tuh? Live kan aku udah bisa live. Dari Olivia. Dari Olivia katanya itu kata Olivia itu berapa kakak umurnya berapa? Wah salah kali, kakak rumahnya ada berapa gitu. Ini rumah jujur banget, ini aku jujur sumpah guys. Rumahku yang di satu itu ada Korea itu ada 3, yang satu lagi dibangun jadi 4. Terus di Eropa aku itu punya rumah 4. Terus yang di Bekasi aku punya rumah 1 doang. 2. Ya 2. Terus yang aku juga punya di Singapura aku rumahnya ada 5. Kalau di Malaysia aku rumahnya ada 10. Banyak juga ya guys. Dan rescue dari burung dara. Maaf, salah. Maksudnya dari Bera Buara. Katanya. Oh iya kak, kenapa kakak itu orangnya jutek? Kenapa kakak itu kalau bilang R itu lidahnya dikeluarin? R. Iya aku juga sih. R.
R. Ya semua orang emang kayak gitu, coba. R. Itu kan dikelarin R. Kalian kalau masa kita ngobrol kayak gini ya. Ada. Iya, karena itu kan. Kakak lagi di mana? Kenapa kemarin nggak ngevlog? Kata Riana Ruah. Oh iya Riana, maaf ya. Soalnya kemarin itu aku lagi di perjalanan. Terus aku itu perjalanan ke kampung. No. Ini ada di kampung saudara aku yang mama. Penoli. Ya di Penoli. Maaf, tapi aku orang Bekasi. Apa sih? Ini guys tuh. Guys, nggak ya guys. Gitu. Kak, ini dari Muhammad Alifia. Ini cowok apa cewek guys? Aduh gak kali. Dari Muhammad Alif. Dia. Aduh. Oke guys, aku pingin lempar ini ini ke mulut mereka. Nah. Kalian juga nakal guys. Maaf guys. Jangan lupa subscribe guys. Udah belum deh. Oke guys, sekian dulu rezekinya dari sini. Good day. Oh ya, jangan lupa subscribe, comment, like, dan share. Good day. Wassalamualaikum.